Di kuzê? Só queria ter esse volume, mas o meu irmão que tem, tá? Meninas, nhos dexa kel like. Ave Maria. Dexa like, inscreve na canal. Nhos link na di descrição. Link na descrição das redes sociais. Tchau. É flama de undi, a terra bonita que não se confunde, cheio de sofrimento, a vida precoce crescendo com o tempo. Maleca minha terra, que nunca me esqueço nem com amnésia. Pode ter roda para o mundo inteiro, minha terra, mas sabe com tudo pobreza. Qual é, meninas? Gents, últimos dias tem sido muito corrido, mas acima já me prometeu a nós mandar trazer uns vídeos de cuidados com o cabelo pintado. Para quem que nunca pinta, para quem que só pensa pinta, e mandar trazer umas que as dicas fundamentais que nós tem que levar em conta antes de pensar na fazer aquele procedimento lá. Então, cá estou eu comprometido para gravar nós que lá, ok? Antes, queria falar bem-vindo a todo alguém que é novo ali na canal e graças a novas oportunidades que têm surgido, acaba o lugar se fala sobre meu trabalho, o que está fazendo com que mais alguém conheça, mais alguém bem, bem conheça o canal e inscreve. Então, bem-vindo porque é novo ali na canal. Meu nome é Mitchell Fama, é cabo-verdiana. Então, faz vídeos sobre cabelo, vlog, e tags, etc. Muito coisa mais. Vou te inscrever, vou te ficar a sair mais coisas. Por falar em oportunidades, gente, sabe se acontece. Quer dizer, não sabe. Para quem está seguindo no Instagram, link ali na descrição. Pela primeira vez na história do canal, passa a ser embaixadora de uma marca. Loja Diamante Negro Cosméticos, que é uma loja que também tem produtos bio, não testados em animais, e, também 10 produtos de cabelo de várias marcas, maquiagens de marca Face In e produtos para pele. Então, me emociona com os comentários, já agradeço cada um, faço questão de agradecer cada um, aproveita para agradecer mais um vez. E bom que cada seguindo no Instagram eu sigo, vamos lá, eu sei, no dia a dia eu só consigo saber mais coisas sobre o canal, ok? Então é com muita alegria que está fazendo no canal, mas sim, goste do nosso canal. Tem apoio de uma marca que chama Diamante Negro Cosméticos. Então deixa todas as redes sociais ali, site, para uma loja online, então pode comprar esses produtos de qualquer parte do mundo. E nós também temos desconto naqueles produtos, então fica ligado. Agora bora para o assunto principal do vídeo, meninas. Nosso cabelo, graças a Deus, está proporcionando uma versatilidade do outro mundo. Por isso que gosto nesse momento de ter tranças, me amando. Começando por aquelas maneiras simples de tratar cabelo, lati muda se cor natural. Se mãe eu sabe, a minha adepta de mudanças em todos os aspectos, mas no cabelo também que podia faltar. Mudança é uma coisa bom, é bom mudar de look, fazer uma coisa diferente. Cabelo é uma coisa que, querendo ou não, é da para representar. Mas, como tudo na vida, é um mas. Nosso cabelo, para fazer qualquer um desses processos ali, tem que estar preparado. Ainda mais o que não tá fala, especificamente de tinta, que querendo ou não, é uma química. Então, convém o cabelo estar preparado para aquele procedimento lá. Caso contrário, o cabelo tá fica elástico, quebradiço e ressecado. A maioria de nós africanos ou descendentes de africanos não tem cabelo castanho escuro. Então, gente, qualquer tinta que não venha aplicar no nosso cabelo tem necessidade sim de não abrir tonalidade do nosso fio para fazer com que aquele tinta penetra e fica uma coisa visível. Para isso existe descoloração, que é uma coisa que crespas cacheadas que gosta, ou tu gosta gosta, mas ele traz algumas propriedades de fio, o que está fazendo com que fica mais fraco. Então, gente, dica número 1, qualquer tinta que você vende na cabelo, se você querer realmente para ficar tchan visível, você tem que abrir cor do cabelo, se não dá for claro, é uma perda de tempo, perda de dinheiro. Preciso sim fazer o processo de descoloração, nem que seja através de shampoozada, que é uma coisa que eu costumo falar no vídeo de 1000 inscritos, quando tem pinta cabelo. Agora, visto que eu tenho que fazer uma descoloração, pô, aplica aquele tinta, convém ter em conta alguns aspectos. Cosmo também fala de cada um desses, não é? Gente, primeiro aspecto que eu tenho que ter em conta antes de fazer qualquer processo de química na cabelo. Bus hábitos capilares. Meninas, desde antes de limpeza de cabelo, desde antes de lavagem, depois que você finaliza, até hora deta, tudo. Ta faze txeu diferensa. Os hábitos capilares basicamente sa ta ben traça bu destino pós-tinta. Minis, desde um simples umetação capilar. Ken ki ka sabe kuzê ki é umetação capilar, tem um vídeo li na canal feito ku Sofia, ki é a crespa do canal. Dja dura ki aparece li, ma volta Sofia. Sirbi pa repõe óleos na fio. Nton, minis, antes di kada lavagem, si ka puder faze um dia antes, po poi pa poi kel toka po durmi, poi tipo 1 hora antes di lava, um óleo extra virgem, lembrando, mas tem que ser sempre um óleo extra virgem. Pode ser de coco, pode ser azeite de oliva, qualquer óleo que seja puro. Bu ta pôr na cabelo, bu ta deixar agir pelo menos durante 1 hora. Pa mole, processo de descoloração e tinta é um processo que tá fazendo com que o cabelo fique txeu ressecado, então meninas, quanto mais óleo não estaca. A pigmentação é fundamental. Passando a limpeza de fios, meninas, shampoo é uma coisa que se manhã fala canto vezes na canal, mas tem alguém que não ouve na sabe. Só na raiz de cabelo, com unha, só com barriga de dedo, faz aquele movimento ali, circular de bata frega. Depois, aquele que tá escorre na água, aquele sabão é suficiente para limpar comprimento de fio. Se o vai ficar lá tá frega, tá coisa cabelo, tá tranca, tá criando nós de fara, muita outras coisas que depois, com descoloração, desgraça. Depois de lava cabelo, meninas canhões lava seu cabelo, põe uns fazer uma hidratação. Tia Rosi. Tem que dar põe máscara, meninas. Nosso cabelo é crespo cacheado, também tem mais hidratação, mais água, mais óleos. Então não põe máscara sempre que não puder, nem que seja uma máscara de 3, 4 minutos durante o banho. Se o cabelo que estiver hidratado, nutrido, reconstruído, acabou põe tinta, senão é estraga. Então, se for um alguém preguiçoso que cada hidrata cabelo, acabou tinta na cabelo. Ó, que botou de acordo com os hábitos, nunca tem como cuidar dele. Nunca te cuidava antes, nem nunca sabia cuidar. Depois de tinta, então o melhor é que estraga o cabelo natural, ok? Antes de pôr tinta, reconstrução. Reconstrução é repõe massa capilar na cabelo. Aquele dia, na hora, ou um dia antes, depois que ele tinta, faz uma reconstrução capilar. Se você sabe o que está fazendo, ou você está confia na boa reconstrução, vou falar, pode ser que era certo, ou pode ser que fica muito fraquinho, que for suficiente, vai num salão específico para cabelo crespo e cacheado, e vou deixar hoje o cabelo e vou fazer um aquele tratamento lá para usar pinta cabelo. Pode ser que eu dou boa notícia de meu cabelo se fixe sim para tinta, pode ser que só o cabelo melhor não, melhor melhor fazer mais processos de tratamento primeiro, para depois pinta. Então, tá fica ali mais um dica que é, para além de você tem que fazer um tratamento bem forte antes de você pintar cabelo. Se você souber fazer nenhum de que as ali, desde tratamento até aplica tinta, acabo faz. Bem num salão específico para cabelo crespo e cacheado. Tinta é uma coisa agressiva, querendo ou não, é um químico no nosso cabelo, é uma coisa que te danifica, assim, muito bem, ah, você tá seca, tá seca. Então, se você cuida do cabelo, acabo fazer aquilo. Outro critério, teste de mecha. Meninas, teste de mecha é uma coisa muito importante, porque existem pessoas que é alérgico a produtos de cabelo, se não descolorante, tinta, sim, existem pessoas que é ao hospital trocar e pinta cabelo. Então, teste de mecha é importante, não só para saber se você é alérgico ou não àquele produto, mas também na hora de aplicar tinta, por exemplo, sabe se que essa tinta que você tem que misturar com máscara, para saber tonalidade, uma maneira de saber se aquele cor realmente que você quer no cabelo. Quanto ao meu cabelo, se não sabe, quando eu comemoro 1000 inscritos, meu cabelo estava cor de rosa. Foi uma fase fixe, mas que não demorou muito para moda que ele tinta, simplesmente sei. E para mim, meta ficava cada vez um rosa mais claro, que era um coisa fixe, para pôr testa, tonalidade de rosa. Mas só que em vez de que ela, ele decide torna um cor vermelho ou ruivo, a mim que entende. Só não sei, mas aquele cabelo nunca identifica qual, nunca curte. Então, quando completa exatamente um mês, tinha uma sessão de foto para fazer que a gente tinha combinado, que é aquele com marca Alma Crioula, para quem que ainda hoje esse vídeo ali, que ainda mostra aquele lado modelo lá. Foto é uma coisa eternizada, então para acabar fazer foto com cabelo, quem gosta gosta, decide pôr outro cor de tinta que ali mostra no Instagram, que nesse momento já está sei, já gasta aquele cor lá, mas enfim, mas mim gosta de mudanças, por isso nunca te importa. O único coisa é sim, tudo alguém estranha, fala, depois de um mês eu mudo a cor de cabelo outra vez. Sim, gente, graças a Deus ainda cuida direito do meu cabelo e até permitindo fazer esse tipo de mudança lá. Então aquilo que é mais importante, se o cabelo estiver saudável, pode fazer com o creco. Desdi ki dipôs bu mantén kes kuidadus, sikrê bu ka tiver ténpu, da bu jetu pamodi el ta kolabora ku bo na fika bunitu i é isu. Konpartilha es vídeo ku tudu bus amigus i amigas ki sta pensa pinta kabelu ô ki dja ten kabelu pintadu pa es leba en konsiderason kes kuidadus li. Inskreve na kanal si inda bo ka inscrito, partilha ku más minis pa es pode konxe es kanal na kriolu. Nhos fika ku Deus, un beju, txau!